Nuair a chuaigh sé amach ar maidin. Nuair a chuaigh sé amach ar maidin. Dhein sé dearmhad ar an ndoras a dhúnadh. Dhein sé dearmhad ar an ndoras a dhúnadh. Níor aithníos an máistir nuair a chonac chuig an stáisiúnna. Níor aithníos an máistir nuair a chonac chuig an stáisiúnna. Ní fhacaís-se néachra. Ní fhacaís-se néachra. De chuireas ceist chuige agus ní riad sé I fhreagairt. De chuireas ceist chuige agus ní riad sé I fhreagairt. Cá dearmhad-se? Cá dearmhad-se? De bhí ceisteanna agam le chur chuige mar gheall ar na scoileanna. De bhí ceisteanna agam le chur chuige mar gheall ar na scoileanna. Deir daoine go bhfuil na buionta ró-mhór. Deir daoine go bhfuil na buionta ró-mhór. Agus nach phláirdaing tuilleamún teoirí thuairteasteach chun na hebar a dhéanamh. Agus nach phláirdaing tuilleamún teoirí thuairteasteach chun na hebar a dhéanamh. Deir daoine go bhfuil na buionta ró-mhór agus nach phláirdaing tuilleamún teoirí thuairteasteach chun na hebar a dhéanamh. An mó scoileatán. An mó scoileatán. Tá dhá cheann, ceann na gcóir na mhóchailí agus ceann na gcóir na gailíní. Tá dhá cheann, ceann na gcóir na mhóchailí agus ceann na gcóir na gailíní. Is deacair mún teoirí dal na léithantasa. Is deacair mún teoirí dal na léithantasa. Tá cairde gomsa agus bhfuil ó bheith na mún teoirí. Tá cairde gomsa agus bhfuil ó bheith na mún teoirí. Íar a scríchú man anim dé, mar beag postan agam dóibh. Íar a scríchú man anim dé, mar beag postan agam dóibh. De bhí bath agus cuireadh le díolagaing an tachtain se go bhfearing. De bhí bath agus cuireadh le díolagaing an tachtain se go bhfearing. Agus bhí leiscear mo bhnaí iad a scoileanna gan praghas mátáil. Agus bhí leiscear mo bhnaí iad a scoileanna gan praghas mátáil.
Tá cuilthe brathe ar na sléite. Tá cuilthe brathe ar na sléite. De hit cuidas na cring le líng na steirme. De hit cuidas na cring le líng na steirme. Tá na príocha níos as a dalamh. Tá na príocha níos as a dalamh. Agus creiche bristeir chríomhmhór himpealaithe. Agus creiche bristeir chríomhmhór himpealaithe. Tá na príocha níos as a dalamh, agus creiche bristeir chríomhmhór himpealaithe. Chnoic mar réad agus sin gatachtán meile mór. Chnoic mar réad agus sin gatachtán meile mór. Bíonn baid éasca gatachtaisteach a gúntamh iarthar chur chuige le marcréal sa togha agus le scoileanna sa mhór. Bíonn baid éasca gatachtaisteach a gúntamh iarthar chur chuige le marcréal sa togha agus le scoileanna sa mhór. Bíonn baid éasca gatachtaisteach a gúntamh iarthar chur chuige le marcréal sa togha agus le scoileanna sa mhór. Bíonn na seoltha crochtaire chun do amach arís tar éis léochathah a gcóin Deir nó na fhéad agus na línta dró. Bíonn na seoltha crochtaire chun do amach arís tar éis léochathah a gcóin Deir nó na fhéad agus na línta dró. Bíonn na seoltha crochtaire chun do amach arís tar éis léochathah a gcóin Deir nó na fhéad agus na línta dró.